Helo a chroeso I sesiwn datrys problemau mathemategol anarferol o ddiwrth rhaglen gymorth mathemateg bellach Cymru ar y testun Indecsau a Logarithmau. Rwy'n gobeithio y bydd peth o gynnwys y cyflwyniad yn ddefnyddiol I chi. Am fod y cyflwyniad hwn yn ymwneud â gwaith ar indecsau a logarithmau, mae'n debyg I fod o werth I ni atgoffa ein hunain o'r rheolau sylfaenol indecsau a ddangosir yma. Nawr, gan symud ymlaen I ystyried logarithmau, fel mae'n dweud yn y nodyn ysgrifenedig, mae logarithmau yn caniatáu I ni ysgrifennu perthnasoedd indecsau mewn ffurf ychydig yn wahanol. Gan ddechrau gyda diffiniad sylfaenol logarithm, mae'n werth tynnu sylw y gelwir y gwerth a yn y nodiant hwn yn bôn y logarithm. Ac I bwysleisio hyn, gobeithio bydd yr enghraifft sydd wedi ei lliw ddangos yn amlygu'r cysylltiad rhwng logarithmau ac indecsau. I orffen, dyma ddeddfau logarithmau sydd yn wir ond yn ail ddatganiad o'r rheolau indecsau o'r sleid flaenorol. Nesaf, ystyriwn enghreifftiau rhagarweiniol sy'n cynnwys indecsau a logarithmau. Yn yr enghraifft gyntaf hwn, gyfynnir I ni osod gwerthoedd yn ôl trefnu maint, ac mae pob un o'r mynegiadau yn cynnwys defnydd indecsau. Efallai y byddwch yn hoffi stopio'r fideo nawr mwyn I chi roi cynnig ar y cwestiwn fel yr awgrymir. Byddem yn ystyried pob gwerth yn ei thro. Mae 81 i'r pŵer o 1 chwarter, yr un peth a'r bedwaredd isradd o 81, sef 3. Mae hwn yn wir am fod 3 i'r pŵer o 4 yn 81. Gellid ystyried y gwerth nesaf o 2 i'r pŵer o 3 dros 2, fel 2 i'r pŵer o hanner wedi codi i'r pŵer o 3. Sydd yn wir ail isradd 2 I gyd i'r pŵer 3. A gellid symleiddio hwn drwy ysgrifennu fel ail isradd 2 lluosi ag ail isradd 2 lluosi ag ail isradd 2, sydd yr un peth a 2 ail isradd 2. Ac mae hwn yn amlwg yn llai na 3. Y gwerth nesaf yw 1,000 i'r pŵer o 1 chweched. A gallem ei ystyried fel 1,000 i'r pŵer o 1 trydydd wedi ei liosi gyda hanner. A gallem wedyn ystyried hwn fel 1,000 i'r pŵer o 1 trydydd I gyd i'r pŵer o 1 hanner. O ddeddfau indecsau. Ac mae hwn yn ail isradd o drydydd isradd o 1,000. Sydd, wrth ei symleiddio, yn rhoi ail isradd 10. Sydd yn amlwg yn fwy na 3. Ac felly gallem roi'r gwerthoedd mewn trefn gynyddol. A dyna'r ateb. Mae'r ail gwestiwn hwn yn enghraifft arall yn cynnwys indecsau, ac unwaith eto gallwch ddewis stopio'r fideo yma cyn symud ymlaen. Yn y cwestiwn hwn, cychwynnwn drwy symleiddio ochr chwith yr hyfaliad, gan ddefnyddio deddfau indecsau. Mae hwn felly yn rhoi 10 i'r pŵer 6n. Mae'n amlwg bod y rhif hir ar yr ochr dde yn bŵer o 10, a thrwy gyfri y nifer o seroau, gwelwn ei fod yn 10 i'r pŵer
24. Gan ddefnyddio'r rhain, mae'r hafaliad nawr yn 10 i'r pŵer 6n yn hafal i 10 i'r pŵer 24. Ac felly mae 6n yn hafal i 24. Ac mae hwn yn rhoi'r datrysiad terfynol o n yn hafal i 4. Mae'r enghraifft nesaf yn amlwg yn cynnwys defnydd o logarithmau. Dach chi wedi cael yma nifer o osodiadau yn cynnwys logarithmau, a gofynnir i chi benderfynu os yw bob gosodiad yn wir neu'n anwir. Unwaith eto, gallwch ddewis i stopio'r fideo nawr cyn i chi symud ymlaen i weld datrysiad y cwestiwn hwn. Da ni'n mynd i ystyried pob gosodiad yn ei thro. Mae gosodiad A yn dweud mewn iaith Indecsau bod 2 i'r pŵer o 4 yn hafal i 8. Mae hwn yn amlwg yn anwir. Mae rhan gyntaf B yn dweud bod 10 i'r pŵer 3 yn hafal i x. Ac felly yn amlwg mae x yn fil. Felly mae B yn wir. Yn rhan ec, os ystyriwn ni rhan chwith y gosodiad a'r roddwyd, gallem symleiddio hwn gan ddefnyddio'r ddeddf tynnu ar gyfer logarithmau. Mae hwn yn rhoi'r log o x i'r pŵer o 99 dros x i'r pŵer o 98. Sydd wrth gwrs yn log o x. Ac felly mae hwn yn amlwg yn wir. Yn rhan D, gallem symleiddio ochr chwith y mynegiad gyda deddf adio logarithmau i gael y log o x wedi sgwario wedi ei liosi gyda x i'r pŵer 4. Sydd wrth gwrs yn log o x i'r pŵer 6. Ac felly mae'r gosodiad yn anwir. Yn rhan E, os cymerwn ni'r ochr chwith, gallem ei symleiddio gan ddefnyddio'r ddeddf index ar gyfer logarithmau, a chael log o a i'r i'r pŵer x. Sydd yr un peth a log a i'r pŵer x wedi lluosi ag neu x. Wedyn gallem ystyried hyn i fod y log o a i'r pŵer x a hwnnw i'r pŵer sydd gan ddefnyddio deddf index ar gyfer logarithmau yn gallu cael ei ysgrifennu fel yn lluosi gyda log o a i'r pŵer x. Ac felly mae'r gosodiad hwn yn wir. Yn rhan F, gallem ystyried minus log x fel minus 1 lluosi gyda log x. Sydd gan ddefnyddio'r minus 1 fel pŵer yn rhoi log x i'r pŵer minus 1. Sydd yn log 1 dros x. Ac felly mae hwn yn amlwg yn wir. Fel yr eglurir yn y nodyn, mae'r prif ymarfer sy'n dilyn yn cynnwys cwestiynau rydym yn awgrymu'n gryf y dylech roi cynnig arnynt drwy stopio'r fideo cyn i chi wylio'r datrysiad ar gyfer pob un. Fel y dywed y nodyn bach ar y gwaelod, pob hwyl gyda nhw. Bydd stopio'r fideo nawr yn rhoi cyfle i chi feddwl am y cwestiwn
a rhoi cynnig arno. Byddem yn ystyried pob gwerth yn ei thro. Wrth ehangu ail isradd 2 i'r pŵer o 4. Cawn ail isradd 2 wedi sgwario lluosi gydag ail isradd 2 wedi sgwario, sydd mewn gwirionedd yn 2 lluosi a 2, sydd yn 4. Mae log bon 2 o 8 yn 3, am fod 2 i'r pŵer o 3 yn 8. Mae log bon 4 o 2 i'r pŵer o 4 mewn ffaith yr un peth a log bon 4 o 16. Ac mae 16 yn 4 i'r pŵer o 2, ac felly gwerth hwn yw 2. Mae log bon 2 o 2 yn 1, am fod 2 i'r pŵer o 1 sy'n hafal i 2. Gan edrych yn ofalus ar y gwerthoedd a gawsom, gallem roi'r gwerthoedd mewn trefn fel y dangosir. Pan ydych chi'n barod, gallwch stopio'r fideo a rhoi cynnig ar y cwestiwn. Yn gyntaf, mae angen ni sylwi bod y gwerthoedd a roddwyd mewn trefn gynyddol. Hefyd, mae x i'r pŵer o ddim yn 1. A mae hwn yw'r gwerth mwyaf gallem feddwl am werthoedd o x rhwng dim ac 1. Ond os ydym yn gwneud felly, mae hynny'n ymddygu y bydd, enghraifft, x sgwâr yn llai nag x. Ond nid yw hynny'n wir. Os ystyriwn fod x yn llai na minus 1, yna mae hynny'n ymddygu bod x i'r pŵer 3 yn llai nag x. Ond mae hyn yn achosi gwrthddywediad. Nesaf, ystyriwn werthoedd ar gyfer x rhwng minus 1 a 0. Enghraifft o hwn bydd defnyddio minus hanner, a bydd hyn yn rhoi'r gwerthoedd a ddangosir. Ac mae'r rhain yn dderbyniol. Nawr, yr unig beth sydd i'w wneud yw penderfynu yn lle mae minus x i'r pŵer minus 1 yn ffitio. Wrth ddefnyddio'r gwerth o minus hanner, gallem weld bod hyn yn rhoi gwerth o 2. Ac felly, gwelwn mae hwn yw'r mwyaf. Ac felly mae'n mynd yn y rhestr ar ôl y gwerth x i'r pŵer o ddim. Unwaith eto, stopiwch y fideo pan ydych chi barod a rhowch gynnig arno. Mae hwn yn ddewis personol, ond mae'n well gen i fi roi'r degolion fel ffracsiynau, mwyn symud ymlaen gyda'r cwestiwn hwn. Gan ystyried pob un o'r gwerthoedd a roddwyd yn ei thro, gallem weld bod 0.1 i'r minus 2 yn 1 dros 1/10 wedi sgwario, sydd mewn gwirionedd yn 100. Mae 0.5 i'r minus 1 yn 1 dros 0.5, sydd yn rhoi gwerth o 2. Mae 0.5 i'r pŵer 1 yn hanner, ac mae 0.1 wedi sgwario'n ddegfed wedi sgwario, sydd yn 1 dros 100.
Yr unig beth sydd i'w wneud nawr yw actio'r rhain, sy'n rhoi cyfanswm o 102.51 gan ei fynegu fel digolyn, a mae dyna oedd wedi ei roi yn y cwestiwn. Fel dywed y neges fach, mae'n debyg eich bod chi'n gwybod sut i symud ymlaen o'r fan hyn. Am fod y datrysiad a roddwyd yn lluoswm o ffactorau cysefin, fe wnawn ni ffactorio'r gwerthoedd a roddwyd yn nhermau ffactorau cysefin. Am fod 6 yn 2 lluosi gyda 3, bydd ail isradd 6 yn 2 i'r hanner lluosi gyda 3 i'r hanner. Byddem yn trin pob un o'r ail israddau a roddwyd yn yr un modd. Mae ail isradd 12 yn 2 i'r pŵer 1 lluosi gyda 3 i'r hanner. Mae ail isradd 18 yn 2 i'r hanner lluosi gyda 3 i'r pŵer 1. Mae 24 yn 2 i'r pŵer 3 lluosi gyda 3, ac felly mae ail isradd 24 yn 2 i'r pŵer 3 dros 2 lluosi gyda 3 i'r hanner. Mae 30 yn 2 lluosi 3 lluosi 5, ac felly mae ail isradd 30 yn 2 i'r hanner lluosi 3 i'r hanner lluosi 5 i'r hanner. Dylai fod ail isradd 36 yn hawdd ei nabod, fel 2 lluosi 3, neu 2 i'r pŵer 1 lluosi 3 i'r pŵer 1 i gadw'r nodiant yn gyson. Ac yn olaf, mae 42 yn 2 lluosi 3 lluosi 7, ac felly mae ail isradd 42 yn 2 i'r hanner lluosi 3 i'r hanner lluosi 7 i'r hanner. Gan gyfuno'r holl ganlyniadau hyn i un lluoswm a defnyddio'r rheol adio ar gyfer lluosi indecsau cawn, ac wedi ei symleiddio cawn, ac felly y swm o A adio B adio ec adio D yw 11 fel y dangosir. Unwaith eto, stopiwch y fideo pan ddych chi'n barod a rhoi cynnig arno. Gellir delio gyda'r problem arbennig hwn mewn ffordd tebyg i'r enghraifft diwethaf. Serch hynny, mae'n werth sylwi bod yr holl werthoedd a roddwyd yn bwerau o 2. Byddem nawr yn defnyddio pob un o'r pwerau hyn yn yr israddau a roddwyd. Mae'r trydydd isradd o 4 yn 2 i'r pŵer o 2 dros 3. Mae'r bedwaredd isradd o 8 yn 2 i'r pŵer o 3 chwarter. Mae'r 5ed isradd o 16 yn 2 i'r pŵer o 4 5ed. Ac mae'r 6ed isradd o 32 yn 2 i'r pŵer o 5 dros 6. Felly, mae'r lluoswm a roddwyd o'r israddau fel a dangosir yn gallu cael ei symleiddio drwy ddefnyddio'r ddeddf adio pwerau i roi dau i'r pŵer o 61 dros 20, sydd yn 2 i'r pŵer o 3 ac 1 ugeinfed.
A gan ddefnyddio deddfau indecsau, gellid ysgrifennu hyn fel 2 i'r pŵer o 3 lluosi gyda 2 i'r pŵer o 1 ugeinfed. A gan ysgrifennu hwn yn y nodiant israddau a roddwyd yn y cwestiwn, cawn fod x yn hafal i 20. Fel yr awgrymir yn nodyn ychwanegol y cwestiwn hwn, byddai'n hawdd iawn jyst i gyfrifo y gwerthoedd hyn ar gyfrifiannell. Ond wrth gwrs, nid dyna bwrpas y gwaith hwn. Fel mae'r nodyn fach isod yn dweud, rydych yn gwybod beth i wneud. Pob hwyl! Yn gyntaf, sylwch yn y cwestiwn hwn, nid oes gofyn i ni gael hyd i werth yr un o'r ddau fynegiad. Dim ond rhaid penderfynu prin o'r ddau fynegiad yw'r mwyaf. Gallem gymryd mantais o'r ffaith hwn yn ein datrysiad. Os ystyriwn ni'r ffracsiwn 5 i'r pŵer 6 dros 6 i'r pŵer 5, does dim ond rhaid i ni benderfynu os yw'r ffracsiwn yn fwy nag 1 neu'n llai nag 1. Wrth ehangu'r gwerthoedd hyn, cawn, a gallem nawr ystyried iddo gael ei fynegu fel y dangosir. Ac am fod 25 dros 6 yn amlwg yn fwy na 4, mae'r mynegiad hwn yn fwy na 5 dros 6 i'r pŵer o 4 lluosi gyda 4. Ystyriwn nesaf 5 dros 6 i'r pŵer o 4 lluosi gyda 4. Gallem ystyried hwn i fod yn 5 dros 6 i'r pŵer 3, wedi ei liosi gyda 5 dros 6 arall, lluosi gyda 4. Sydd yn 5 dros 6 i'r pŵer 3, wedi lluosi gyda 20 dros 6. Sydd yn amlwg yn fwy na 5 dros 6 i'r pŵer 3, lluosi gyda 3. Nesaf ystyriwn 5 dros 6 i'r pŵer 3 wedi ei liosi gyda 3, a gallwn ystyried hwn fel 5 dros 6 wedi ei sgwario, lluosi gyda 5 dros 6, lluosi gyda 3. Sydd yr un peth a 5 dros 6 wedi ei sgwario, lluosi gyda 15 dros 6. Ac mae hwn yn amlwg yn fwy na 5 dros 6 wedi ei sgwario, lluosi gyda 2. Mae gwerth hwn nawr yn hawdd i'w gyfrifo fel 25 dros 36 lluosi gyda 2, sydd yn 50 dros 36, ac mae hwn yn amlwg yn fwy nag 1. Felly mae'n dilyn bod 5 i'r pŵer o 6 yn gorfod bod yn fwy na 6 i'r pŵer 5. A sori am y slip bach yna. Unwaith eto, yn eich amser eich hun, pan dych chi'n barod, dych chi'n gwybod beth i'w gwneud. Yn y cwestiwn hwn, mwyn hwylustod, gadawn i'r ddau logarithm gael eu cynrychioli gan x ac y yn ôl eu trefn. Gan fynegu'r mynegiadau hyn yn nhermau indecsau yn hytrach na logarithmau, cawn fod 8 i'r x yn hafal i 4 ac 8 i'r y yn hafal i 2. Mae'n amlwg bod 4 yn fwy na 2. Ac felly cawn ddwytho fod x yn gorfod bod yn fwy nag y. Ac felly rydym yn ddwytho fod log 4 yn gorfod bod yn fwy na log 2. Pan dych chi'n barod, rwy'n siŵr eich bod chi'n gwybod beth i'w gwneud. Yn y cwestiwn hwn,
Ystyriwn werth pob un o'r termau yn ei thro. Gellir ystyried ail isradd 2 i'r pŵer o 4 fel yr ail isradd o 2 wedi ei sgwario lluosi gyda'r ail isradd o 2 wedi ei sgwario, sydd yn 2 lluosi gyda 2, sef 4. Mae log bo'n 2 o 8 yn 3. Mae hyn oherwydd bod 2 i'r pŵer o 3 yn 8. Am fod 2 i'r pŵer 4 yn 16, gellir ystyried y trydydd logarithm hwn fel log bo'n 4 o 16, ac mae hwn yn 2. Mae hwn yn wir am fod 4 i'r pŵer 2 yn 16. Ac yn olaf, mae logarithm o 2 bo'n 2 yn 1. Mae hyn yn wir am fod 2 i'r pŵer 1 yn hafel i 2. A nawr, gan drefnu'r rhain mewn trefn gynyddol yn ôl ein maint, cawn y canlynol. Dim llawer mwy i fynd erbyn hyn. Pan ydych chi'n barod, unwaith eto ydych chi'n gwybod sut i symud ymlaen. Wrth ystyried y mynegiad hwn, dylem gychwyn gyda 8 i'r pŵer o 3. Ac am ein bod ni'n dymuno mynegi hwn fel logarithm bo'n 2, dylem ystyried hwn gan ddefnyddio pwerau o 2. Ac felly diddwythwn ni fod 8 i'r pŵer o 3, rhywun peth a 2 i'r pŵer o 9. Ac felly mae'n dilyn bod log bo'n 2 o 8 i'r pŵer o 3, rhywun peth a log bo'n 2 o 2 i'r pŵer o 9, sydd just yn 9. Os ydym nawr yn defnyddio'r ffaith hwn yn y mynegiad gwreiddiol a roddwyd, gallem weld y gofynnwyd i ni gael hyd i werth log bo'n 3 o 9. Ac am fod 9 yn 3 sgwar, yn syml, mae'r ateb yn 2. Da iawn os ydych wedi cyrraedd y pwynt hwn. Dyma'r un olaf yn yr ymarfer, ac felly hwyl fawr gyda fo. Unwaith eto, rwy'n siŵr eich bod chi'n gwybod beth i'w gwneud. Y camau cyntaf a gymerwn i ddatrys yr hafaliad hwn yw trin yr ochr chwith gan ddefnyddio deddfau sylfaenol logarithmau. Gellid symleiddio'r term cyntaf fel y dangosir. Ac felly mae'r hafaliad a roddwyd yn awr yn troi yn... A gallaf symleiddio ochr chwith yr hafaliad hwn ymhellach, gan ddefnyddio'r ddeddf tynnu ar gyfer logarithmau. Nawr, am ein bod ni'n defnyddio logarithmau bo'n 2, mae'n werth sylwi bod log bo'n 2 o 4 yn 2. Am fod 2 i'r pŵer 2 yn 4. Gan ddefnyddio hwn, mae'r hafaliad a roddwyd yn awr x dros 1 tynnu x yn hafal i 4. Ac o ddatrys yr hafaliad hwn, gallem weld fod gwerth x yn 4 pumed. Mae'n drwg gennyf os ydych yn teimlo bod chi wedi cael eich cam arwain ychydig gyda'r cwestiwn diwethaf oherwydd nid hwnnw oedd y cwestiwn olaf go iawn.
am ein bod ni wedi penderfynu adio cwestiwn ychwanegol sy'n dod o'r prawf mynediad mathemateg. Unwaith eto, stopiwch y fideo, rho gynnig ar y cwestiwn a phob hwyl arno, a hwn yn wir yw'r cwestiwn olaf. Rwy'n addo. Yn y cwestiwn hwn, mae angen i ni ystyried pa un o'r mynegiadau a roddwyd sydd ganddo'r gwerth lleiaf. Mwyn gwneud hyn, ystyriwn ni werth pob mynegiad yn ei thro. Y mynegiad cyntaf yw log bon 10 o pi. I gychwyn, dylem sylwi bod gwerth pi yn llai na 10, ac yn wir, mae pi yn amcangyfri rhesymol ar gyfer ail isradd 10. Felly gellir ysgrifennu pi yn fras fel 10 i'r pŵer o hanner. Mae hynny'n golygu y gellir ysgrifennu log bon 10 o pi yn fras fel log bon 10 o 10 i'r hanner, sydd felly yn hanner. Nesaf, byddem yn ystyried gwerth yr ail isradd o log bon 10 o pi wedi esgwario. Ac yma, gyda deddfau logarithmau, gallem weld bod hwn yr un peth a'r ail isradd o 2 lluosi gyda log bon 10 o pi. A gan gyfuno hyn gyda'r canlyniad uchod, cawn werth bras o ail isradd o 2 lluosi gyda hanner, sydd yn 1. Nesaf, ystyriwn y gwerth o 1 dros log bon 10 o pi i gyd i'r pŵer 3. A gan ddefnyddio gwerth o log bon 10 o pi o'r mynegiad cychwynnol, gallem weld bod hwn yn fras yn 1 dros hanner i gyd i'r pŵer 3, sydd yn fras yn 8. Ac wrth ystyried y gwerth olaf a roddwyd, 1 dros log bon 10 o ail isradd pi, gallem yn y lle cyntaf trin hwn gan ddefnyddio deddfau logarithmau i gael 1 dros hanner log bon 10 o pi, fel y dangosir. A gall hwn wedyn arwain at fras amcan gan ddefnyddio'r gwerth cyntaf i roi 1 dros chwarter, sydd tua 4. A nawr, wrth ystyried yr holl ganlyniadau hyn, gallem weld bod y gwerth lleiaf yr ateb roedd gofyn i ni ddarganfod yw'r un cyntaf, sef log bon 10 o pi. Diolch am eich amser yn gwylio'r cyflwyniad hwn, ac fel mae'r neges yn dweud, gobeithio fy byddwch wedi cael hyd i rhywbeth yn y cyflwyniad hwn a fydd yn ddefnyddiol i chi. Diolch unwaith eto, a hwyl fawr gyda'ch astudiaethau.